ghâbây, Kang. Padâ, Kang, neng ghâbây kèya ding-ding nyarè. Kaulâ ghi' ngèddhunna, yâ. Neng yo, tang di kakè, men kakè. Bulu ghi' nyarè, ghi' dong, balang ghi' gimana? Ayo. Ngèddhunna, yâ. Nyono kakè. Bâri' tang di losè, Kak, mapan. Ajunan tang di, Tong. Ih, itu kalau pun aja, nunggu maju dah. Yo, yo. Ayo, Tong. Ambu lu garisin, Tong. Eh, sakit. Garisin lu, Tong, pinturan lu, Tong. Me, me. Kopi tongan. Ba iyâ. Tong. Dua. Bâ sè dâ' sokon kakè, Kak. Gunjang sing kari kudu. Oh. Ayo, Tong. Ayo. Tong, dua. Eh, ini apa, Kak? Ini balapan gelindingan ya, Kak. Lo, jangan lo, ya. Lo, jangan lo. Menurun, Kak. Iya, menurun. Kapan, Kak? Ambu, rugi, ya, ya. Apa durian di toko, Kak? Nasib. Oke. Nyok, ding, ding. Iya juga. Anu tuh, ya tuh, apa sih, ya tuh, burung, ya. Oh, iya, Mas, iya. Ini tuh nabu tak ke apa ya, kan? Tong. Dua. Dan op, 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 op. Lu ghi' garis nèka, urang kèkèr, nèka. Ghândhina, yâ. Hei, ghândhina, yâ. Iyâ, iyâ. Apa mang ayu, Dang? Mana garisin, garisin. Tak kengkak, Cek, situ. Tandai nakal, Dang. Eh, ambu lo, dâ' remman sè nyaman, dâ' kopèngan, yo. Bâ iyâ, kopèngan, eh, bitong apa lè bingko lo, dâri sèttong lo. Bâ iyâ lo, kèdingngaghi kopèngan. Iyâ, bâ iyâ, sèttong. Dua. Tello'. Apa, Cok, yang di semenang, Cok? Wah, apa dagang gintang di, ya, eh, kamu tinggal ke? Apa iya sedang di, eh? Orang jauh nanti. Wah, bukan kaler kaki. Kan kalau apa cecek. Dina, dina, kopèng, kopèng, kopèng. Dina. Ambu dulu, ambu. Kopèng. Tadi enak. Ading kaki ning di budi ki buru, dina, kopèng, nah. Ada enak, kan, ada enak, kopèng. Kau pakai itu, kemarin tuh. Oke, oke, nggak saya. Amina, perlu itu yang mana? Amin, jit, jit. Jit, jit, jit. Tak tahu, jit. Tak tahu. Gimana, cuma tak tahu, apa juga? Nah, apa dulu coba contoh kan? Rebbe dua. Rebbe sih, nah. Coba, coba contoh, rebbe contoh. Sih, itu ada, iya, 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 iya. Arèya. Kemma. Ya, arè. Oh, kok yang rebbe ngaji ra, Kak? Ya, ngandi, rè. Nang kemma. Nyong, nyong, kok. Oh, ngandi. Arèya sè koca' rebbe jet-enjet, nih. Iyâ. Lu ada datang endi, dia, lah? Jaga nyaman, ya, Ki? Wah. Nyari TV, Bu. Mayu kan sapa jatuh nyari, kok nyari kok. Buang sini. Tuh, kayak nyepre. Kèng rajâ mon, Cong. Wah, mon kondi satèya, Cong. Kamu nih gak gimana? Oh, iyâ. Eh, kemma. Aduh, iyâ kala ding gak gimana? Rajâ tang dia. Budhu kar, malah dia tuh rajâ nih. Budhu kar Mekar tang dia. Gara-gara ya tuh kuat dari dia. Eh, dongo tang dia. Juga ke nih gini. Rè-rè kecil-kecil cabbhi rawit deh, yo. Coba lah gitu. Kecil-kecil cabbhi rawit itu tak ke kadang ada. Coba. Main lah. Mun nyetu ada. Maju. Kopingan boleh, kori. Iya. Ayo. Langsung adu tello' deh. Iya, tak bisa. Ya, ambu lon, Kak. Engko' noron. Ada engko' nemmo. Kemarin dah tuh bisa menang dia. Nah, iya. Emang ada iya bener adu tello' ru. Kopi kaki kado ta ya. Iya kan main selindingan wi kaki. Oke, mun repo karo TV mulai ke dah karo. Itu ini lah dong kaki kada tuan bidang ini kaki kemarin ini menang. Eh, tak bisa maling kaki maco konjon main abung gantang di mana? Mana boleh tuh? Tak bisa dia mah. Peler, Ka' Mat. Ambu kadâ', bitongan dia. Iyâ, iyâ, dhuli engko' sè mètonga. Mayu. Tong, duwâ', tello'. Peler, Ka' Mat. Terro, Ka' Mat. Eh, ma' dâ' iyâ ding kakè, Jamal. Ko' kèng nong kakè mennang marèn, Mat. Kala nong Ka' Bogès sè marèn. Apa dhuli? Eh, tajo' udah tadi, Mat. Pokoknya peler bener sampai tuh, dâggi' ta' lempar itu. Tajo', mayu. Yo. Ah, dâ' remma. Ah, dâ' remma. Ah, ya, kopèng adâ', kopèng adâ'. Ah. Oh, iyâ, sènga' gitu. Kakè kan mennang, ya, coba tang di, lah, rè. Ya, rè. Ya, sè mengalami kakè. Yo. Ko' kèng peler neng konco'en bân kakè, Ka'. Keccal, kira. Mon peler bungkan, mara padâ iyâ. Mon peler bungkan, ah. Ayo. Aji ya. Ah, lajeng anu sapa? Ngomong kemma. Beki ngokor, Ka'. Kale kana, kale kopèng adâ'. Oh, iyâ. Kèng apa? Jema kaji dâ' iyâ, Ka'. Sènga' gimana gitu. Sengka main ngarem lu. Isi lekana gitu. Pindah. Ta' katondu lagi. Jangan apa cek lewat dan lain. Yo. Mara mon tèdung, roko' kèng lo matè ya lagi cerita. Kalau siapa lu pada katondu? Ta' tèdung, bah, lako apa? Lako tèdung. Ini nyaman, ya. Tèdung masih nyaman, tèdung. Ini mulai, bah, tèdung. Orang boy. Iya, maju. Ini rumah kita apa, kita rumah. Iya, tengkan.